Ahoi, tervitus! Olen sellel nädalal testimas Mercedes-Benz EQV bussi. Mõnus, selline suur seitsmekohaline range sõiduulatus VLTP järgi 363 kilomeetrit täisakuga. Aku suurus siis 100 kilovatt-tundi, neto 90 kilovatt-tundi ja selle näitaja järgi kütusekulu peaks olema 25-27 kilovatt-tundi 100 kilomeetrile. Hetkel näitab õhutemperatuur miinus 9 kraadi, mul on salongi soojenduskütte täielikult välja lülitatud, hööga on aku täielikult täis laetud ja me näeme, et sõiduulatust lubab hetkel 327 kilomeetrit, no, mis on nagu saadav temperatuurist tulenevalt natukene väiksem kui siis VLTP järgi lubatud 363. Aga huvitav on testida seda, et milline on küttesüsteemi mõju sõiduulatusele, et kui hetkel 327 kilomeetrit ja kui ma nüüd lülitan küttesüsteemi autorežiimile, siis me näeme, kuidas kilomeetrid sulavad. 206-205 kilomeetrini on siis see nii-öelda vähenenud sõiduulatus. Täpselt sama efekti näeme, kui ma nüüd uuesti küttesüsteemi välja lülitan, siis hakkab kohe kilomeetrit juurde tulema 327. Ja eks selline efekt on ju kõikidel elektriautodel, seda me teame. Endal Hyundai Konaga, kui on küte väljas, lubab sõiduulatust 490, isegi 500 kilomeetrit ja nii kui küte lülitan järgi, väheneb see 370 kilomeetrini. Ja sisepõlemismootoriga autodel ju on see tegelikult täpselt samamoodi, ainult et me seda sellisel kujul ei tähelda. Elektriautodel on mõnusalt efektselt see kohe välja toodud ja ega bensiini-diisel autodega see salongi küte kuskilt õhust armastusest ei tule, et kütuse kulu on lihtsalt suurem ja me seda sellisel kujul ei tähelda. Aga nüüd Mercedes-Benz EQV-ga olen täpselt siin peaaegu juba nädalaega sõitnud linnarežiimis erinevad sõidurežiimid ära testitud, Eco, Eco Plus, Comfort, siis on Sport, no külm on olnud miinus 6, miinus 10 vahemikus Comfort Eco režiimis, mõlemad siis on näidanud sellist 35 kilovatt-tunnist elektrikulu, Sport režiimis sain isegi 50, maja eest startisin külma autoga, salongi küte taga ja näitas isegi 60 kilovatt-tundi 100 sportrežiimis, aga muidu selline tavaline ja linnarežiimis talvetingimustel 35, mis siis väga palju tegelikult ei erinegi sellest, mida VLTP lubab, et soojades tingimustes 25-27 kilovatt-tundi 100. Et lähen nüüd suundun maanteele, et ära testida palju kütust või elektrit õigemini kulub nii 90 kilomeetrit tunnis kiirusel kui ka siis 100. Maantee sõit on tehtud kiirusel 90 kilomeetrit tunnis ja see on positiivne üllatus. Energiakulu 39 kilovatt-tundi 100, mis ei olegi väga palju suurem sellega võrreldes, mis linna sõidul õnnestus kätte saada, oli see siis 35 kilovatt-tundi 100 ja sportrežiimis rohkem, aga maantee sõidul Mercedes-Benz EQV-ga 39 kilovatt-tundi 100, see on päris hea tulemus. Ei oleks arvanud, ma arvasin, et tuleb rohkem. Minu enda selline spekulatsioon oli, et järsku tuleb 45 kilovatt-tundi 100, aga 39, see on üllatus. No nii, olen ühele katsele veel minemas, nullin praegult just ära. Sõidan 100 kilometrit tunnis. Ja hetkel näitab sõiduulatus 154 kilometrit. Sõidan Pärnu maantel Ääsmäele tagasi laagrisse ja vaatame, mis see kütusekulu tuleb. Ja teeolud on sellised, et külma on miinus 9 kraadi, kergelt sajab lund, väike paistab küll, anname minna. Ääsmäel käidud nagu naksti, 22 kilometrit sõidetud, kiirus endiselt 100 kilometrit tunnis ja nagu näha on, energiakulu on 40 kilovatt-tundi 100,
sõidu ulatus 132 hetkel, 23 siia juurde, 155 ja kui ma alustasin, näitas 154 kokku, oli 153 plus 1, et 1 kilomeetri oli sõidetud, seega maante peal sõites kilomeetrid hetkel kusagile ei ole ära kadunud, nii nagu algselt prognoosis või näitas, see kõik peab paika, aga minu suureks üllatuseks on Mercedes Benz EQV ikkagi maante peal, minu arvatust oluliselt ökonoomsem. Ahoi, hommikust lähen siin suusatama, vaatsin, et Mersu bussil on selline alt, toolid alt on täitsa tühi. Siia saab väga kenasti panna suusad ja kepid ja mitte ainult üks paar, vaid mitu paari. Teen täna sõidu paja risti tanklasse. Resetin praegult ära dashboardil energiatarbimise. Hetkel, kui ei sõida, siis näitab, et kütte peale kulub 85% energiast. Vaatame, mis tulemus on, kui paja ristile jõuame. Hetkel näitab sõidu ulatus 228 kilomeetrit. Avastasin taas ühe uue vidina. Siit menüüs saab valida, et milline on siis juhi tähelepanu võimekus. Hetkel olen 29 minutit sõitnud. Näitab, et minu tähelepanu võimekus on täiesti tipus. Olen jõudnud paja risti. Sõitnud olen 121 kilomeetrit alates stardist. Näitab keskmist energiakulu 39 kilovatt-tundi 100-le. Ja sõidu ulatus siis niimoodi, et 94 ja 121, see teeb siis 215 kilometrit. Kui ma hakkasin kodunt sõitma, oli 225 või 226. See 226 kohe vähenes 205 peale, kui ma maja eest sain juba nii-öelda kilometer sõidetud. Et kommentaariks või kokkuvõtteks päris hästi kogu kilometraasi või range arvestus käib päris täpselt, et mitte midagi kusagil ära ei kadunud. Mis ma vahepeal poole tee peal või kui ma olin 20 kilsa umbes sõitnud, siis ma tegin reseti, vaatan kohe ja nii-öelda kui kiirus juba oli nii-öelda üleval. Ja siit nähtub, et sellisel juhul energiakuluks kujunes 37 kilovatt-tundi sajale. Ja kui ma nüüd vaatan siit seda huvitavad dashboardi, siis siit nähtub selline asi. See nüüd on sellest stardis 39,1 on siis kulu ja see jaotub selliselt, et 73% on läinud sõidule ja soojendusele kliimale 21% ja muud siis tarbijad 6%. Aga mis ma nüüd ise ka läbi elasin oma enda kogemus, palju on sellest räägitud Facebookis elektriautode grupis, et paja risti tekivad järjekorrad. Ja täpselt nii on, üks Tesla on siin ennast laadimas ultrakiirest ja ei jää minul muud üle, kui panna endal saba taha kiirlaadiasse. Aga rääkisin siin Tesla juhiga juttu, lubas siin kuskil 10 minutit veel laadida, et siis hakkab sõitma, et eks ma siis ennast lülitan ümber. Paja ristil käidud nagu naksti. Olen nüüd Tallinnas Pääskülas tagasi. Käis küll kähku. Sain ise kõhu täis ja ammutasin ka autole energiat. Kokku autole võtsin 47 kilovatt-tundi, mis oli täitsa piisav, et tagasi jõuda. Parda laadimise võimekus kiirlaadias peaks sellel Mercedes Benz EQV-l olema 110 kilovatti, paja risti ultrakiires õnnestus saada 80 kilovatti. Ja kes ei tea, siis Tallinnas Admirali majas, Ahtri tänava ääres, seal parklas on üks uus ultrakiire laadija võimsusega 120 kilovatti. Ja selles laadias õnnestus selle Mercedesega saada laadimisvõimsus 87 kilovatti. Maante sõidul
jättis väga hea positiivse tunde. Möödasõidud on kiired, kusagil hätta ei jää, et kui ikka gaasi vajutad, siis vaatamata tema sellisele 12 sekundilise kiirendusele, siis maante peal tegelikult astub päris hästi. Ja mis on huvitav, mis ma veel tähele panin, et külje aknad, siit see nurk kipub minema sõidu ajal uduseks mõlemalt poolt. Väike ülevaade ka selles, kuidas on siis elektrilise Mercedes-Benz EQV salongi valgustus lahendatud. Jookseb selline mõnus disainikas, elektrisinine, natuke isegi rohekas LED valgustus eest armatuur lauast kuni siis taha välja. Hetkel olen keskmisistme rea juures, piilume siia tahapoole ka, kolmandasse ritta mõlemal pool. Täitsa kena, mulle meeldib. Ja ega ei saa ju olla nii, et kõik asjad ainult meeldivad, et nagu näha mul telefonil juhe taga, ekraani pealt on näha, et CarPlay töötab ja CarPlay töötab ka ainult juhtmega. Täna päeval juba võiks olla CarPlay ilma juhtmeta, lisaks võiks olla siin all laekas juhtmevaba telefonilaadija, et seda kahjuks ei ole. Kui vaadata, siis see laegas käib siit kinni ka. Et saab asjad kenasti ära peita. Aga mis mulle selle laeka puhul natukene häiris, on see, et kui eile maante peal sõitsime, panime kohvitopsid siia kohvitopsi aukudesse ja natukene liiga ebamugav oli neid võtta. See on liiga madalal. Teine asi, ukse taskud samuti natukene liiga madalal tuleb upitada. Ja kui istmetest rääkida, siis on näha, et istmete reguleerimine on siin sellel isendil manuaalselt lahendatud, samamoodi ka siin edasi tagasi liigutamine käib kangist, ehkki võiks olla juba elektriline, mida elektriautost ootakse, aga seda kõike saab lisavarustusest juurde võtta. Ja mis mulle väga meeldib, on selline puutetundlik selline hiir, millega saab menüüs ringi liikuda. Ja kui siia vajutada, siis saab kenasti menüüdesse sisse minna ja tunned näpu all sellist väikest klõpsatust ka, et tagasi sideks. Uksed saab avada siit seest, külje uksed siis nuppudest ja sellest rullikust saab siin reguleerida siis eko-režiimile, komfort, sport-režiimile, siis sõidurežiime. Ja volüümi nupp on sellise rullikuga lahendatud. Ja kui siia ülesse poole minna, siin üleval on ka rida nuppe, mis on salongi valgustusega seotud. Mida ma ei leidnud, on taga luugi nupp, et seda luuki lahti saaks teha nupus seest. Seda ma ei leidnud kuskilt. Ja kui juba natukene selliseid puuduseid ülesse lugemiseks läks, siis rooli soojendust konkreetselt selle lisendil ei ole. Tõenäoliselt saab seda samuti lisavarustusest juurde tellida. Nädal aega siis sõidetud selle mõnusa elektrilise bussiga Mercedes-Benz EQV. Sai testitud erinevaid sõidurežiime. Linnas Eco ja Comfort režiimis tuli energia tarbimiseks 35 kilovatt-tundi sajale. Proovisin ka Eco Plussi, sellega sain 33 kilovatt-tundi sajale. No, selle juures tuleb muidugi arvestada seda, et olid ka külmakraadid. Siin näitas eelnevatel päevadel miinus 8 kraadi. Aga veel, mis üllatav oli selle nii-öelda sportresiimis, no, korralikult sai ikkagi antud piitsa, et tagasi ei hoidnud ja energiatarbimist näitas siis 50 ja kohati sain isegi kätte selline mingil lõigul pikemalt sõites ka 60 kilovatt-tundi sajale. Kõige suurem üllatus vast oligi see väike vahe, et lisades kiirust 10 kilometrit tunnis maanteel annab täiendavat energiatarbimist ainult siis 1 kilovatt-tund sajale. Et olen siin näinud erinevate elektriautodega, et see vahe on ikka oluliselt suurem, et iga täiendav
10 kilomeetrit tunnis täiendavat kiirust on andnud täiendavat siis energiatarbimist küll 3-4 kilovatt-tundi sajale, et mersubussiga on see 10 kilomeetrit tunni kiirust siis täiendavat kiirust kõigest siis 1 kilovatt-tund sajale nii-öelda täiendavat energiakulu. Et igati mõnus buss ja muidugi selle juures tuleb arvestada siis seda, selle energiatarbimise juures, et ikkagi päris krõbedat miinuskraadid, et tänagi -9 kraadi ja lund sadas ja väga mõnus, hea kogemus jäi, hea mulje, suur ruumikas, 7 kohta, väga mõnus sõita, pehme, sõidad üle lamavate politseinike, hõõtsub nagu selline Ameerika auto. Et väga, väga, väga tänan selle võimaluse eest sõita sellise bussiga nädal aega. Suurele perele soovib see väga ime hästi. Et endalgi on teine auto, on ju Lancia Voyager, 3. põlve olen sõitnud sellega, ka buss. Et mine tea, ühel hetkel tuleb see välja vahetada ja võibolla vahetakski sellise elektrilise bussi vastu. Et väga, väga tip-top